Mi último viaje. Siempre me gustaron los turnos nocturnos. El silencio de las vías, el rumor constante del motor, la sensación de atravesar la oscuridad como si el tren fuera el único ser vivo en kilómetros. Llevo 15 años siendo chofer de tren, y jamás había sentido miedo, hasta esa noche. Era la ruta vieja, la que cruza kilómetros de monte sin estaciones intermedias. Apenas algunos postes de señal y un túnel abandonado que ya nadie usa oficialmente. Decían que ahí hubo un accidente hace décadas. Nunca pregunté detalles. A las 2:17 de la madrugada, el sistema marcó algo extraño, obstrucción en vía. Frené suavemente. Miré al frente esperando ver ganado o algún árbol caído. No había nada. Revisé las cámaras externas. Vacías. El radar seguía marcando presencia. Sentí un escalofrío. Volví a acelerar, pensando que era una falla. Entonces lo vi. A lo lejos, justo en medio de la vía, una figura inmóvil. Alta. Demasiado alta. No se movía con el viento. No hacía gestos. Solo estaba ahí. Toqué el claxon con fuerza. Nada. Reducí velocidad, pero no lo suficiente. Cuando el tren pasó por ese punto, no sentí impacto. El monitor interno parpadeó. Durante un segundo, todas las pantallas mostraron lo mismo, el interior de la cabina, conmigo sentado, y detrás de mí, esa figura inclinándose lentamente. Me giré de golpe. Nada. Respiraba con dificultad. Intenté comunicarme con control central, pero solo recibía estática. Las luces comenzaron a fallar. Una por una. Hasta que la cabina quedó iluminada apenas por el tablero. Y entonces escuché pasos. No afuera. Adentro. Pesados. Lentos. Como si alguien caminara por el pasillo hacia mí. Sabía que el tren iba vacío. Yo mismo revisé cada vagón antes de salir. Los pasos se detuvieron justo detrás de mi asiento. No tuve valor para girarme. Sentí algo frío rozar mi hombro, como una mano apoyándose con cuidado. Y una voz, apenas un susurro, dijo: «No debiste cruzar el túnel». El tren se detuvo en seco golpeándome mi cabeza y desmayándome. Cuando desperté, era de día. El tren estaba detenido antes del túnel abandonado. Control central decía que nunca crucé ese punto. Pero el reloj del tablero marcaba 3:3. Y en el espejo lateral, vi claramente una silueta sentada en el asiento de atrás. Desde entonces, evito esa ruta. Aunque a veces, cuando conduzco de noche, veo a lo lejos una figura parada sobre las vías y espero que sea mi imaginación. Rodolfo Hurtado, 49 años. Sinaloa. Si te gustó la historia, apóyanos con tu like y suscríbete, gracias.